Meʻa mai hoʻo kiʻi nōpele ʻEne ʻAfio, kiʻi nō polopolo metaloni. Folofola ʻa ʻEne ʻAfio, pou ono ʻo e tupu, ʻi he houfeituʻu ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻAho 13 ʻo 8 ʻo Maʻasi, 2019. ʻOku ou fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻi heʻene tauhi ʻofa maʻa kitautolu, kuo tau aʻusia ʻa e ʻaho ni, ʻoku tāpuni ai ʻa e Fale Alea ʻo e taʻu 2018. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e Sea, Palēmia mo e Kapineti, kau fakafofonga ʻo e houʻeiki nōpele, pea pehē ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. Ko e tau aʻu mai ʻi he taimi kuo mei ʻosi atu ʻa e faʻahitaʻu 24. Ko e tupu mei he feliliuaki ʻo e ʻea, ʻoku mahino mai ʻaupito ʻa e mahuʻinga e tokateu. Ko ʻetau sītuʻa eni mei he afā fakatalopiki ʻe ua. Naʻe uesia ai ʻa e fonua ni, hangē ko Ieni ʻi he ʻotu Haʻapai, pea mo kita, ko tautefito ki he vahefonua Tongatapu. Ko e ngāue mo e fakalelei meia Ieni, ʻoku teʻeki ke fakakakato ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e ngāue kia kita ʻoku hā mai, ʻoku kei tokolahi pē ʻa e ngaahi fāmili mo e ngaahi ʻapiako ʻoku fiemaʻu ʻa e tokoni. Ko e fuoloa ange ʻo e toloi, ko e lahi ange ia ʻa e ngāue fakalelei ʻe fiemaʻu ke fakahoko. Ko ʻetau tali ʻa e tokoni mei he ngaahi puleʻanga muli mo e ngaahi kautaha mei tuʻapuleʻanga ʻi he langalanga hake, ʻoku fiemaʻu ke fakahā ʻa e ngāue naʻe fakaʻaonga ki ai honau ivi. Ko e ngāue ʻa e Fale Alea mo e Puleʻanga, ʻo fakatatau ki he Konisitūtone mo e lao, ʻoku mahuʻinga ke fakamatāpule ʻa e Alea, pea tauhi ʻa e malu ʻo e fakatahaʻanga. Ke fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke fakakonisitūtone ʻa e tomuʻa fakamoʻoni ki he ngaahi aleapau fakafeituʻu, pea pehē ki he tuʻapuleʻanga, lolotonga ia ʻoku teʻeki ke fakakakato ʻa e founga ngāue, ʻo hangē ko e aleapau Sītoa pea mo e Pacer Pass. Kuo lava eni ha ngaahi taʻu mo e fiemaʻu pea tali ke fokotuʻu ha komisoni tauʻatāina ʻi he pasipoti pea mo e fakaʻamu ke pehē ki he tutu ʻo Nukuʻalofa. Ko e fakapaʻanga ki ha komisoni tauʻatāina, kuo pau ke tuku mai ʻe he puleʻanga ʻa e paʻanga, pea kuo pau ke tauʻatāina ʻa e komisoni. ʻOku tau feʻao mo e faingataʻa lahi ʻi he fonua, fekauʻaki mo e faitoʻo konatapu mo hono ngaahi nunuʻa kovi. ʻOku fiemaʻu ke hiki hake ʻa e ngāue ki ai, he ʻoku fakautuutu, pea ke ʻoange ʻa e fakapaʻanga ʻoku fiemaʻu mo teuʻi kakato ʻa e ngāue. ʻOku ʻi ai foki mo e tokanga ki he fānau ʻoku foki ki ʻapi mei muli, kuo uesia ʻenau moʻui mo e fakakaukau, pe ko ha ngāue ʻoku tokoni mo fakahoko kiate kinautolu. Naʻe ʻosi hoko ʻa e fakapō, ko e malu mo e hao ʻa e kakai ʻo e fonua ʻoku mātuʻaki mahuʻinga. Ko e ngaahi faingamālie ke maʻu ngāue ʻi muli ʻa e kāinga Tonga ʻoku lahi. Ka ko e fiemaʻu mei muli ko ha kau ngāue ʻoku teu ʻi ha tuʻunga fakavahaʻapuleʻanga, ke nau lava ke lea mo laukonga faka-Pilitānia. Kapau ʻoku tau mahuʻingaʻia ai he fengāueʻaki ko eni, kuo pau ke teuteu ʻetau kau ngāue ki he fiemaʻu ʻa e māketi. ʻOku lahi ʻa e ngāue ke fakahoko ʻi he langa hake hotau fonua. Tau monū atu ki he ngāue ʻa e Fale ʻi he taau mo e lelei fakalūkufua ʻo e fonua. ʻOfa. ʻEiki ʻAfio, Tonga, tapu mo ʻEne ʻAfio, Tama Tuʻi Tupou Ono, tapu mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, tapu ki he ʻEiki Palemia, kae ʻumaʻā e Minisitā, tapu ki he fakafofonga ʻo e nōpele, tapu ki he fakafofonga ʻo e kakai. ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu ki he ngāue kotoa pē kuo lava ʻi he Fale Alea ko eni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻamanaki ʻo fakapuleʻanga ʻe Tama Tuʻi Tupou Ono ʻa e Fale Alea ʻi he ʻaho 30 ʻo Mē 2019. Ko e ngāue lahi ʻoku tau hanganaki atu ki ai, ko e femeʻaʻaki ʻi he patiseti fakataʻu ʻo e 2019 mo e 2020 ki he 2020. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻe hokohoko atu pē ʻa e ngāue ʻa e ngaahi kōmiti Fale Alea ke fakakakato e ngaahi ngāue ʻoku tuku hifo mei he Fale Alea ke nau ngāue ki ai. ʻOku ou kole ke hokohoko atu pē foki mo homou ngaahi vāhenga fili, ʻo fakafou ʻi he ngaahi ʻōfisi vāhenga fili kuo fokotuʻu ke ne fakaivia homou fengāueʻaki pea mo e kakai. ʻOku ou fakamonūʻia atu ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mou teu atu ki ai, tatau pē ʻa e puleʻanga pea mo e toenga ʻo e mēmipa. ʻOfa ke fai ia, ʻo fakamālō kiate kimoutolu ʻi he langi, ʻi he ngaahi fua fatongia ʻoku mou fakahoko maʻa e fonua. Mālō.